Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, ti maudi apaset ti makalawas, apakasaritaan anapauluan. Katukad ti biyag. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. Masapol asong batan na, Amira. Hello? Lalaki si Mungbat. Hoy, asino ka? Apay asikat si Mungbat iti cellphone ni Amira. Nalang ka kagaya mamakalimplipat. Kung saan mo amalasin titimag ko. Hanggang na saya at asaan mo amaman o asino ag. Mga no ag kudaap ka itikigto mo. Salbag ka. Siyak ti butbut ngam. Mapit lang. Kasla ni Daniel tinakasarita ka. Kasano ano pa sa kita? Hello? Hello? Oh. Inidip ng ti cellphone na. Kasla jak mamati ti daytole. Al-alya ka din ni Daniel ti kinasarita ka. Ngam, apay nga daking kuha na ti cellphone ni Amira. Awa kagak man ni madama. Masapol amamuan na dahito yung anaduktalak. Kalpasan, mapanak to iti balay da Amira. Kaslayak pa'y lamamate as ibibiyag ka anak ko. Nasurukan ang makatawan tinapalabas. Ngam apay nga italaang agpakaammo ka as ibibiyag ka. Pakawan hendak kumananang. Ay, pasat da ito iti plano. Hey, Daniel. Iti intelligence report. At damay sa grupo amayat amang patay kanyak. Aging ga ita. Saan pa'y anapanagnakan? No adda pa kay naigan ni Madam Carmencita. Anya? Pinagparang ko anataya kon. Para iti pagimbagan niyo, nanay. Amang ano may ramraman kayo? Ay, malagip ko. Injaya idi ni Madam Carmencita titulong na. Kapo iti pamati may nga ipupusay mo. Inay-ay na ti kasasaad ko. An-anusak ti isasalog ko iti talong. Pasat ti panang kalob na iti aramid na, nanang. Daniel, adagayin ka ti cellphone ko. Nangag ko itay nga adati kinasarita mi ti cellphone ko. Nanang, mabalin ka di apanawan na kami pailangkin ni Amira. Adala pagsaritaan mi. Ay, sige, anak ko. Panawan kayo pa eh. Sige, nanang. Amira, siyakti ng sungbat iti awag ni Randol. Anya? Nabigbig ka din ni Randol? Kasi bibiyag ka? Nadlaw ko itay. Anakigtot ni Randolph anak ang ngagiti boses ko. Nalabit. Naman na nasibibiyagak, Amira. Kasta unay laki diti pungtot na day ita. Awisan na kumaitang aldaw iti rest house na. Gat namnamaan na itang aldaw nga aklunak. Isublik matla ti cellphone mo, Amira. No umawag manen, sungbatang. Agda maglakit ni no asino ti lalaki asim mong bat iti cellphone ko. No apay nga dakan ka ti cellphone ko. Ibagam kan ko ano tipod no. Anya?
Numabutang ka mga ibaga itipod no. Agulbud ka. Uno, mabalin mat, asan mo asong batan? Oh, Ronto. Apay panalbaag mo tarikap. Ah, Apay. Apay din naksungbatan. saan kayo ngagpanakil kanyak, madam? Uri ka saan ti kinapilkyo? Mabalin asyak ti gapuna, ang mabaliktad kayo. Anyat ibagbagam, Ronto. Sino ti kapong to? Impasigurado yung kanyak amatay ni Daniel. Ngam iti awagak ni Amira. Ni Daniel tinang sumbat. Anya? Nagalalya? Sana ka mamati at alalya. Kanda ito'y pati masabol ang mama niyo. Awan ni Amira iya balay na. Kat? Kat, anya kat. Iso makapunto ta. Ita ko mga daw nga klunin ako na. Ngam awan iya balay na. Girl, I need you. I need your love. Ni Randolph ka di man nanday tao mauawag kan ka, Amira. Apay di mo sungbatan. Kuha, Daniel. Amok no apay kabutang mo. Kahit mo ka di, asak man nanti mang sungmat iti cellphone mo. Saan? Siya ko. Hello? Nasaya ta sinumpatam ti awag ko. Sa dino tayan mo. Itating karim panaklon mo kanya. Saan ang nagkarikin ka? Kaya't nakapilitan ang mga klon kan ka. Uray amom asaan kang ayatan. Kapoy ti daya, Daniel. Maaga. Talasing ko titimag na. Si Bibiyag kayam. Sa dino tayan nyo. Ladingitak. Jak mabalin nga ibagakan ka. Daniel, kasano nung matuntunan na tayo ni Randolph? Amo matan ti kinabilag ni Madam. Siyak ti pagpabasulad ni Randolph, Amira. Magnamnama nga klunimon. Insaksakit ka kenkwana. Ngamiti dahi tagundaway, masapul asingirek ti subad dagiti kinaimbag nga impaay ko ken ka. Ngam no sa anak nga ipangag, awan karbengam ang mga wag kanya kiti mami. Laksiden ka akabagyan. Sana ka naruam nga agpakpakaasi. Ngamita, umunakan maudi aguntaway, Amira. Sa dino ti ayan mo, kan talaga ka di si bibiyag ni Daniel? Apay adi ka sumungbat. Hello? Mrs. Carmencita. Oh, Siyak ti kasarita yo. Apay kaya tiyo ang mamano sa dino tayan ko. Daniel? Sika? Sumsumgar ka di ti duttot yo. Oh, Mabutang kayo ka di iti bukod yung aniniwan. Oh. Apay kaya tiyo ang mamano sa dino tayan ko. Tapno niya. Tapno uloyan tak apatayan. nadagsunday ta nga ipapabasol mo kanyak. Mabalid ka nga'y darom. Agparang ka! Pagustuhan kayo iti day takid daw yo. Makigtot kayong tulangan iti may sangal daw. Nga adda ako iti sango yo. Oh, Igam ko ti ebidensya. Ti pan nakainaigyo iti pan nakaisikat ti biyag ko. awagak ti kinasaritak edi tapno trabahuan na ti pan nakapapatay ni Daniel.
Madlaw ko ang mabutbutan kayo, nanang. Iti pa'y lang amin akong kunagkankaan ako. Napagkata ito'y asinaragyaw. At ayun dito'y Mindanao ayan tayo. Ang kasanaw no matuntunan na tayo darandal. Saan kayo madanagan, nanang? Adan pa malubos nga agbakasyonak pala. Rogyan yun kini Amira. Di mangimpaki kadagiti arwatin nyo. Agbiyahe tayo inton bigat. Aniya? Adayo a panunutan da. Nga ijay Palawan ti pagyanan tayo. Kastoy kadilatan nga aglamlamang tayo anak ko. Aging nga awan ti maalak nga ebidensya. Tapno mabalod da Randolph kan Madam Carmencita, nanang. Agsublita inton ijay lugar tayo. Kat ikarik kada kayo. Agigkata ko na soldado. Naragsakak kumaamakang iti dayta. Saan talaga tinakam ko anak? Nanang, agtalag kayo itilintag. Ako ag analagda a pader ti kayat ko adong paran. Ngamsan arumba nga ipakita tayo, ti panagbutang tayo. Nasayat launay. Umas asidag ti eleksyon. Kat amo kakasapulan ni Madam ti dakkel a kwarta. Iti panagkandidato na. Ngam adda kasukat na dayta. Biag da Daniel ka na mera. Agalwad day tiya kanyak. Pinangnamnamanak. Kalpasan na. Nusan lang naglambang ti pamilya na. Nabayag ko man anatay da amin. Nasiputan ka apimanaw itinagtugawan nyo kinanang. Iso asinurot ka dito, Amira. Maasyanak launay kininana binang. Nataanganan. Saan ko maamay ramraman? Oray ti pamilya. Amok a may ramraman. Pakawanan na kuma. Nakasagana kag sakripisyo. Gapu itinalaw sa panagayat ko ken ka, Daniel. Agyaman nagtamaawatan na. No saan aga po ken ka? Amang ano nagtungpalak ko man kini Randolph. Imawag ti may sa akabsat ko alalaki. Kat ado ti na istorya na kanyak, may panggap ka dagiti babae ang nagbalin apasit ti biyag na. Girl, I need you. I need your love. Apay nga tang awagan na pailang ni Daniel. Kunak no umay na kami. Danunan kininana binang dito igit ti baypay. Hello? Amira, makaamo ka pailaan kininanang. Kadwak ni Major ita. At na patag nga si Kasunmi. Daniel, Saan kayo aman ano dita? Mapan kami to dita. Saan ka ba sidlangan na panaganos? Makasublita yun to ni J. Locos. sapay ko ma. Masyanak launay kadagiti tatakal ko. Mailiw na kanya ko. May ramraman dan. Gapo iti pungtot ni Randol. Talaga nakabutbuting dayjay alalaki. No apay asaan na amaklon asaan ko akayan. Anyat kinunam.
Saan niyo ama sa pulan ni Daniel? Sa dino tinapanan. Sana mabalin ito eh. Nay, Ah. mabuting kayon sa launa yan, madam. Sana day diya klase ti tao ti kabuteng ko. Ngam siyak ti mabutang. Awan ti kas iti aganad. Diyak ka ti mabalod. Isu a pinasarden ko pa ilang ti operasyon. Anya? Amo ka masapol iti kwarta. Ngam napatag kanya ti biyag ni Daniel. Kastamot ni Amira. Ikuyog ko ni Amira iti papanaw ko. Kat oray bukodan yun ton tinegosyo. Ay, anak ko, sinarabo na tayo mata ti disgrasya. Ay, Salbagan day jay. Naimbag tanakabig ni Major Tilugan. kita am titimsagi ti lugan. Ni Mami Carmencita. Ah. Ay, kasano nga ron tayo yan? Ay, pinasayaan, dumsagak, kasaritak ni Mami. Saan? Agtalinad kailangan ni nanang dito yung nagtilugan. Siyak ti dumsaag. Agkalma kailangan nanang. Awan ti pakaanan man tayo. Daniel? Itan ang mapanagnakan nyo as si Bibiyagak, madam. Kanapa yung nakigtot kayo? Saan ka di akayat dak ang makita? Kaduam ni Amira? Juan. Nagawid kami, tanagtulagan mi. At dito'y kami matlang nagkasar. Pinatgakon tikid daw dakin nanang. Nagikata kon a soldado. Tapno agbyag kami a natalinaay. Anya? Kasta? Kansan lang ani Amira ti kadwag. Kumita kayo itilikodan nyo. Rup-rup a soldado? Anya ti kaya ta sa winda ito? Pasensya kay lakuman, madam. Dandani tayo nagdidinong par. Uray, tasan na nagrumyadan tilugan nyo. Sana mabalinan ni Daniel di mangikasar kini Amira. Anyat mabalin mo, Randolph. Ni Daniel takin nobya ni Amira. Madam, anya ka di tinagtulagan tayo. Ikuyog ko ni Amira iti papano ko. Makamuka no anya ti kayat mga ramidan. Siguradong lang nga saan ka may sagmak. Siyak? May sagmak? Ato ti kwartak. Nabili ka. Mabitlang. Apay ang mabuting kayo matan. Ti panangabak ko iti eleksyon ti pampanunutek. Makamo kayo. Noon na itarayan nak ni Amira idi. Sanak ang maitarayan ni Tana. Maudi a palagip ko ken ka. Saan mo kumangay palubos sa babae ti mang dadal iti biyag mo? Makadlawak at talaga ka na kayo. Mapanak man lang. Makamuka, Randolph. Isalakan na bagpakina. Tiyak kaya ti mapalod. Kang runada. Tiyak kaya ti mapaay iti arapaap ko. Daniel, sungbatam ti awag ko. Kuna dagiti kakabsat ko. Nga da kanu ni Randolph Iterwar. Kadwa na dagiti pasurot na. Nag-text kanya kita. Nga ikuyog na kanu iti papanaw na. Dita. Nakadahan ka din ni Randolph dito balayo, Amira. Ada kanu Iterwar. Madana ka na. Nag-text ngamin kanya nga itugot nag-iti papanaw na. Sumurot ka kadigan ko, ana. Daniel, kasapulan ka. Sa dinutayan mo. Ada akti di balay. Kasarsaritak ni nanang. Agdandanag.
Bye-bye anak ka di. Ay ayatan ka unay, Amira. Laglagi pang kumaday ta. Ayatan ka mat, Daniel. Awan mo't langin ti mauray ko amang lukat iti ruangan. Anya ti kay dasawan. San ama pa rin? Awagak ni Amira. Sino mo dito yung disturbo? Hello? Anya? San ama balinday da? Masapol ang maala ko ni Amira. Lugan dagiti pulis. Anya ti kay ta sa munday ko eh. Daniel, Saan kan ngagsangit, Amira? Kinamaganda giti pulis ni Randol. Kalpasan na nasa ti bodega na. Anak ay lumangan dagiti droga ken armas. Uray ni Madam Carmencita. Nakamagmatan. kunang no saan tan amalasatan dagitoy apan nubok iti biyag ta. Ada pagpatinggan ti amin. Agbyag tayon ang natalina ay Amira. Kas inkarik kada kayo ng nanang. Agik kata ka soldado. Agyaman na, Daniel. Amira. Napatagtiki na soldado. Uray day ta tinagbalin amit sa itibiyag ko. Ngam napatpatag ka kanya. Nakalanagan dinit. Ngam pay ngayon bawing ti panagkita mi ti tao, Luella. Kita ang ngamin tinagsabdan ti langit ken taaw. Nagmayat ti naparnoy amaris iti taaw. Kapu iti nalambag amaris ti tangatang. Amom ka di, ti kayarigan na dita? Data. Froilan, adan sa kayag masawan. Agdumatay ti kasasat ti biyag. Itilaksid ti kinakurapay ko. Kitsan aday ta tinagbalin atubang tapno aklon nak. Nupay awan ko mga ti kay kariyak. Tapak nang kayo. Saan mo kumaapanunutan day ta? Saan kami asigo dabak na? Ngamgaputan nagarapaap ken nagsalukag ni Papa. Nagbaligi ang negosyante. Si maliwanwan ti biyag mi. Anya nga min tinakitam kanya. Pagduado-am ka di, ti panagayat ko ken ka, Froilan. Among ka di, anasakit para kanyak dayta. Jaggan na timang saharkin ka. Pakawanin ako ma. Ay ayateng ka, Luella. Agyaman naklaunay. Among ka di, anaragsakat tunggal agkuyog tangag pasyan. Akasita. Kas iti kinamaris ti tangatang ken tao ti panagayat ko ken ka. Ngam, kapayakas la. Agluluwa ka. Makalwaak iti nalaos aragsak ko. Pasensya akan kanya. Nalaka amayagos tirig na ka. Ti may karikan ka. Nakasagana ak amangilapan iti relasyon ta kini Papa. Sapay ko ma. Tawan to ti makarakrak iti ahen ayata. Oh, sige. Nagawid ang arodan. Nasip nga dan. Ang mga nururay na kan ni Papam. Grabe into na makasangpat ni Papa. Ada meeting ta kadagiti pada na negosyante. Awan tumot la ti kadwa ka mang rabi no saan ati katulong. Adam mo ka restaurant papananta. Sige. Saritaan tanto ti panangipudno ta kini Papa nga agayan ayatan. Itayak pa yan nakasangpat iti balay.
Ngam pampanunutik pa lang dagiti panag nagsaritaan mi kin Loela. Ngam sa narumbang nagbutengak iti amana. Nagkinari kami kin Loela. Ngay laban mi, tayo na mi. Oh, Ninilma ready umawak. Hello? Talaga mata niya. Ang mga naging gaita katar-arapaapang pailang ni Luella. Ha? Saan ka na mas daw, pay? San lang anam na minsan na nakita kayo kan Luella nagkuyog? Kunak na siya lang, ti ambisyosa. Nagbidot kay ti pampanunutam, Nilma. Di ka naging kukunapay. Nakapagturpos ka ngagpaiso ti kolehiyo. Ngam saan nakaamapabak ng ti trabaho? Dahita ka dila ang ti bagam kanyak. Saan ka kumamasuron ha? Maawatan ka. Bye. Anya nga tati kahit apagparangan ni Nilma. Anak, di mo na i-recap tiri daw ti kwartom. Iso ananggag ko ti panakisarita mitay ti cellphone mo. Ni Nilma rejay, nanang. Talaga ka di asan na ka ngayon ka gargarian. Nagbidot kayo tinagdenggan. Nangato ti ambisyon ni Nilma. Ket awan kanyak ti makaitag ay itibiyag na. Saan mo mo't nga min abababalaw? Pada amarigrig at da. Saan na pa'y anaturpos ti kursuna? Talaga ka day, asaan ka magrabi ay? Ay, saan na nanang? Si Busugak pa'y laang. Sige, padawad ka nga rodan. Laglagi pong kumati kinarigat ti panagbiag tayo anak ko Saan mo pa'y lapang panunutan ti mga asawa? Pakawanan na kumanana. Saan mi pa'y anapagtulagan ni Loela? Ti panagkasalmi. Inawagak ni Froilan ni Dirabi Luella. San o na makasao? Di na aklo na nakaskanyak nga ambisyoso mat. O saan ka dinapod na ti kinanak? Masapol nga ramatan ni Froilan ti utek na. Di nakit dit pagserbian ti utek na. Agpintin niya kami kini Froilan, Nilma. Saan na tayo tatikapuna? Masuron kan samot Agpada kami kini Froilan, anasingad kan ka. Saan ko maarong bang akas tati bagbagam? Sige, sumardenak man langan. Ay, adan ni papang mo. Wow, gwapo at talaga ni papang mo. Rinula kayo na niya. Girl, I need you. I need your love. Noan niya launay ti panggusto makibarbarkada iti dayjay Anelma. No siya tupay alaklakayanan. Gargarian nak. Amang nagbidot kay lang iti panangipapan, papa. Saan nga kata kayo ti masulisog kan kuana, gapo iti panagkawkawas na? Iha, saan arumbang asyak nga amam ti pangibagaam iti kasta. Adaywam dayjay babae. Kanjak to kayatan asa nga ilyam dito'y balay. Saan kami anasingit kini Nelma? Isulati mangyas asidag iti bagina. Kababain mat no papanawag no umay dito'y balay. Kasano ajak makagura? Kat no lalaki ti pagsarsaritaan nyo. Iha? Adan samot ten nobyo. Kuha, papa.
Adda ka ni ti umno nga edad. Di ka pawilan no kayat mo ti makinobyo. Ang sakbay nga klonam. Kayat ko ngayam among pailaan kanyak, ha? Papa, No adda agaram kan ka, pasyaran da ka dito'y balay. Saan ka makipagkitkita iti ruwar? kasanong da ito. Nagulputak kini Papa. Oh, sige, iha. Sumrek ako na iti kwarto. Nabanugak. Kayat ko ti aginan. Saan kayo ka din namang rabi eh? Madamdaman ton. Mangan kalatan. Saan tayo man na nagsango ng rabi idi? Eh, makumikum kayo launa iti negosyo yo. No datuma, kayat ko pa yan akasango dagiti padayo ang negosyante. Iha, para iti masakbayam da ito. Awan sa baling agtawid ka dagiti sanikwak no saan asika. Iso ano makiayan ayat ka. Pilyam tay makatulong kanyak amangi maton ka dagiti negosyo. Awan mo't ngamin pulos esemong ag negosyo. Nagayan ayat kami kini Froilan. Asaan daan nagamamok kini Papa. Pasaray sarungkaran nak dito balay. Saan da nga agdandanon. Tama kumikum at launa yan ni Papa kadagiti negosyo na. Kasano nga rin ito yan? Planok mitkit di. Ajak pagbayagan nga ilimod mi kini Papa. Di ayan ayat mi kini Froilan. Sigurado lakit di amakingtot ni Papa. Numaamuan na ang nobyo kami kini Froilan. Nay, si kaabot kay Nilma. Apo, nagseksikan iti dayta suot mau. Kunak no sanda ko na malasin na namating. Bagay ko ka dito, Badok? Ay, napintas. Ngam, no iti dayta akin akiting ti pagan-anay mo. Ang mga nubastusan da ka dagiti lalaki. Dahito iti uso ita, nana. Sanda padasan ti mang bastos kanya. Jak lakit di kayat nga ori asino laditan ti lalaki apang ipaayak iti bagik. Ay, pudno launay dayta balasang ko. Ang tanangem ti agpili. Diti ko makas kini Froilan. Ngam amok. Sa anak abay paayan iti naranyag masakbayan di anak yo. Anya. Sige, balasang ko. Panawan ka ditan. Hay. Nasair ko matentirik na ni Nana Mating. Jak lakit nga rod na ibagakan kwa na nabak ng tinobyo di baruna. Ay, nagkiting lagit din ti panagbadbado ni Nilma. Kasla ka na yun namang sulisog. Kaslasan kayo pa'y anaruam iti kasya pa nagkaukawas na. Naibag kumaa. No di na naibaga kanyak ngagkabagay kayo kumakano. Ngam awan mo't masakbayan na ken ka. Kat, nasaarit matirik na yon. Kanya pa'y. Isa pinanawa ko na. Urean niya timang mangagiuking kwa na. Sanyong itaw talag nanang. Talagang ambisyosa ni Nilma. Nabayagan ng ibagbaga na akayat na tiag negosyo. Ngam di mo't lang makapampanawan. Naitangap ti problema, Froilan. Imay ni Nelma ijay balay di na minsan. Nasangpatan na kami ni Papa ngagsasarita. Amo na gayam ngagnongbyutan. Nangag ni Papam, ti may panggap ka data? Yaklaan mo. Saan mo na nagsaludsod? Nga madaing parik na kanyak. Saan nakano apawilan ama kinubyo? Ngam kayat napay ama kapagamam mo kayo.
Kat, kasanong nga ito eh? Nagulbudak ka ni Papa. Saan ko mat ngayon ranta? Paspasyaran na kidya balay. Ngam, saan mo mat amadandanon? Aging kahit inaklon ka. Nakasaga na ka kanin. Ngay puno dati relasyon ta. Si katirumbang apagsaludsudak iti dayta. Asi kati lalaki. Pasensya kan. Pagtulagan tangrod, no kasano ti panagpudno ta, kini papam. Girl, I need you. I need your love. Ay, sayang. Diyak na dano ni Mr. Labrador di opisina. Ay, sana bali, awagak langan. Barang kaya't nakasungbatan. Awisag dito'y mall, barang magaragari. Kat kaya't nabayadan ti kursunad ak agatangan na bado. Sana balin alakay. Anya nga ti makuna ni Luella. Piliya ka talaga. Ni, ore na napatalyaw dagiti aday ti asideg ko. Kapo iti panagkat-katawak. Ngam, bibiyang dako ma. Hello? Nagyaman nak, sinumpatan nak. Kursunada naksa talaga. Sir? Nagapo ka di opisina yo. Gamrimor kayo ka no? Oh, apay ka di? Umayak ko magpatulong. Lading itag. Awan bakante di opisina iti agdama. Ako nga min, sir. Planok ti agabroad. Ngam, problema ti gastusak. Anya? Amangan numabalin nga kita tayo, sir. Nakasagana nga aksupad. Ure anyat kidawin nyo. Da Froilan kan Luella. At tadamat dito'y mal? Apagiso ti plano. Kita ekman no sandangag. Tada makigtot. Pasensya kayo la kuman iti pan nakasinga kada kayo adwa ha. Awan plano nga agpadlaw kada kayo ngam nakita dakmatan. Anya ka kadi? Kas kalasabsabali. Aganos na lang ang mga oray iti order ko ha? Pilang amin. Nakapaapal kayo adwa. Hmm? Nagasat laonin ni Froilan kan Kaluela. Tikat ka sawa. Nagasat kayo ang padpada. Asan abale? Matong palaki ti tarapahap ko makabagabrod nagkaasat ang matan. Diya ka mo nga da planom nga agabron. At ang arot am-am mo kay Dupay amang tulong kanyak. Isirik na ka na iti trabaho. Problema ti gastusak nga agaplay. Amang ano matulungan na ka makisarita ka ni papang mo, Luella. Oh, Nelma. Kadwang matgayam ni Luella. Ha? Ay, sir, adda kayo at gayaman. Naimbag ta nakita, dak. Nakita gayam da idaki ni Luella. Sino dahi ti kadwayo a lalaki? Papa. Mapantayo langan iti sa bali a panganan. Naibagak matkit din kini Luella tay panggap ko pa nagpatulong kada kayo, sir. Kapo, tanapo ka tigahanas mo amangan. Pinabalkot ko lang ang tinorder ko akananta ko ma. Froilan. Oh, itay pa'y anak kadaanon ta diti balayo. Agsakit ka manan. Diyak namaan ka napasamak iti mo. Hmm? Saan ko makas day awaga sa maduktalan ni papati relasyon ta?
Nakapagtulag ta ni ti panagpuno ta kini Papa. No apay anak kibiyang ni Nelma. Saan naman nga tangayin ranta? Kaslawan makita kagapo ng ramidan na diya. Nagtulag ta kini Papa hangag kita da iti mall. Sa timuyong kadata. Bayamo ng panunutan da ita. Mariribukan na, Froilan. Tiam mo ngamin ni Papa kat awan tinobyo. Kat sakbay ama kinobyo ak. Kat maam-am mo nakakuma. Awan mo't lang ni Papa mo. Napananda pa'y lang ata, kinil mo. Romantiko kayo gayam, sir. Dito pa'y igit ti baybay tinangawisan nyo kanyak, dito tarabiin. Saan ka nga inawis tapno sulisugan nak? Nakasagana ak amang ipaaykan ka iti kwarta. Uray mano. Uray awan kasukat na. Talaga, sir? Sigurado kayo nga awan kidawon nyo akasukat? Saanak amakiin innangawkan ka. Asino ka talaga? Kada Froilan kan Luella. Agpada na agagayom ko, sir. Ngayon sa anak ka nasingat kadakwada. Nung pa'y kalugarak ni Froilan. Anya ti mo may panggap kadakwada? Ha? Sir, saan ko masyak ti pagdamagan nyo? Da Froilan kan Luella, ti adadamasek nandita. Saan ka makipinpin nalikaw kan kanil? Mano a kantidad ti kasapulam. Nakasagana kayo kadi amang tulong kanya kiti gastuset nga agabrod. Saan kayo madanagan? Bayadak to. Adan ni Papa Loela. Naimbaga rabi iyo, Mr. Labrador. Pakawanin na ko, ma. Nabayag gaya mo nga ululbudan nak, Luella. Tiyan mo kat, awan pa'y nobyo. Ako kabasol ko kada kayo da ita, Papa. Agin inayat kami kin Loela, sir. Nakasagana ko namang ikasarkin ko. Nagturod kan amang ibaga iti dayta. Asino ka talaga, Froilan? Ha? Asino ka? Tapno ayatan ni Luella. Adan ni Papa Loela. Naimbaga rabi iyo, sir. Papa. Pakawanan na ko, ma. Nabayag gaya man nga ulbudan nak, Luella. Di amukit awan pa'y nobyo. Ako kabasol ko kada kayo da ito. Agin inayat kami launay kin ni Loela, sir. Nakasaganak amay kasarkin ko na. Nagturod kan amang ibaga iti kasta. Asino ka talaga, Froilan? Asino ka? Tapno ayatan ni Luella. Nakurapayak lang, tata. Gumuray ka sa no ti kinano mo ti panagbiag mi. Inkarigatan ni nanang tinangisa ka ti panagadal ko. Kat kasi ti ako. Nakaturpusak ka nagtrap-trabaho ako na. Amo kadak kalabasol ko ti jak panangipod no kada kayo. Adat kayan ayot ko, Papa. Ayat launay ni Froilan. Agin inayat kami. Kat saan konto apasakitan. Nasayat. No nakaturpos kan kanada trabaho. Ngamdamagak man kan ka. Nukas pangarigan agasawa kayo. May paayam ka di tinasaya at abiyag. Ikarigata asan to ngagbisin iti dinhak. Arapa ap mi abangunan tinaragsak kanarang ay a pamilya. Dayawag ti kinaturad mo anang sungbat kanyak. O sige, sumrag ako ni ti kwartok. Luella, kasarita kanto inton makapano ni Froilan. Kinuna ni Papa. Akasarita nagtungkal pa sa na makapanaw ni Froilan.
Jak na oray, nagtuktok iti kwarto. Kaguran nga ta. Madanakan na. Amang ano din na maawat ni Froilan na para kanya. Gaputan ako rapay. Kasanon, no pagsinaan na kami. Diyos ko, tarabayan niyo ko ma. Ayat mi kini Froilan. Sapay ko ma. Tamaawatan na kami tumatlaang ni Papa. Ito na ang araw na Naturad ni Froilan ang nakisarita kanyak. Napakumbaba iti pan nakisarita na kanyak. Nadlaw ko ngay ayatan na ni Luella. Kakaisunang anak ko ni Luella. Katyak kayat apasakitan. Hangam kasanon ti masakbayan na. Jak kayat ngagrigat tulaang iti den na ni Froilan. Ni Nelma. Anyaman nga tanti ibaga na kanyak. Hello? Hello, kumusta kayo, sir? Amangan lumabalin nga awagan kayo latan ni Manong Anselmo? Madama nga inom iti nasanger. Gamno kayat nakasulisugan. Saan ka ngagbaligi? Ako, sir, ambisyosan. Kaya't ko ti bumaknang. Ngam sana tapno ilako ti bagit iti oray asino. Kwarta ti masapol mo kanyak. Saan ka di? Sana ka narigat akasarsarita, Delma. Kaya't jo ka di ti agsubat? Aga po kanyak, naamuan nyo nga addan nobyo ni Luella? Kat saan pa'y abak na nga kas kada kayo? Inton bigatan ngagsarita ta, Nelma. Sige, bye. Girl, I need you. I need your love. Kalta agad ti Rabi Inya pala tararamidom dito'y salas. Wano, ada ka di, pakariribo ka, Froilan. Aday pudno kada kayo nanang. Adan ka na ayat ko. Anya? Ano kasta? Pudno day di impasagid ni Nelma kanyak. Saan ka mababalaw, anak ko? Karbangam day ta. Agyam hanak ta maawatan dak. Ti problema ni Tata Anselmo. San sa apabor iti relasyon mi ken Luella. Baknang dangamin. Nariga ti maikamang kadagiti babaknang irurumenda kan tulaan. Ngem ay ayatag ni Luella nanang. Ngem pagduado anak ni Tata Anselmo. No kabaulak abyagan ti anak ma. Jak na uray akasarita tak idirabi Papa. Imayak si Mirip iti kwartuyo. Kat nakitang agin inom kayo iti nasangar. Kaguratak ka di, Papa. Luella, jak naruam makitkita ka analitay. Nung talaga ka di,
ngay ayat yung unay ni Froilan. Uwan papa. Naragsakak tunggal agkuyog kami ngagpasyar. Nasingkat ni Froilan. Ngam saan mo ka di a pinanunot ti panagduma iti kasasaad ti panagbiag tayo? Awan ti samirak papa. Iha, denggan nakuma. Naruwam ka itinamay. Ipagayo ko matipod no. Saan nyo ang kanunungan ti relasyon mi? Saan ka di? Ulitak, iha. Saan ko akayat ang masakitan ka? Ang masapol nga ibagakkan ka daytoy. Isu asaan ka kinasarita idirabi. Kaya't ko ating itingam anay bagterik na. Tapno saan kanto nga agbabawi, iha. Pasensya kayan. Noon naladawa kiti oras sa nagtulagan tayo apan nagsarak. At dapay mo hindi pa kamakam di bos nga ramidak, sir. Froilan, ano ti kayat mo nga inuman? Agi aman naklangan, sir. Sana ko inom iti arak. Di mo ibaga soft drinks wano Diyos ti inumam. Idinto nga arak ti sangsangwag. Makaungat samat tan. Madlaw ko sa nakakayat para itanak na. Hindi ko mabalingirok ma, di pa nagayat ko. Kinilawela. Diyak mo, noan niya tinakita ni Luwela kan ka. Patpatgag unay ti anak ko. Diyak kaya't apasakitan, Froilan. Isu kasking kalaan, timang pasakit kan kuana. No saan mo akabaalan, nga ipa ito kiniluwela, tinakairwaman na abiyag. Adaywan, ti anak ko. Lading itak. At dapay ajak kabaalan apasakitan ni Loela. San lang akinabak ng timang paragsak iti may sa at tao. Kat? Anya ti kayat mo asawan iti dayta, ha? Nanumuak lang, sir. Nga maadda ti masakbayan ang mabaling ko apagkarit. Makapagtinulong kami to kini Loela. Diyak na uray ni Froilan. Naawagan naktap na awisan naknagpasya. Ado nga tati nakakumikuman na. Ninel matagturong dito eh. Adan sakit ti urayam. Agur-uray akiti pagluganak. San nga ta ni Froilan ti urayam? Ang mga nunaliday taldaw mo na di mo makita. Maawatak, ama kumikum iti trabaho na. Tinapatag ka niya. Mariknak ngay ayatan na. Talaga, matan niya. Apay ngay nasit ganak, Nalma. Anya at talaga ti bagam kanyak. Ay, mabitlahan nga. Sungbatak lang ti umawawag iti cellphone ko. Ay, itatansel mo. Hello? Oh, handa kayo gayam. Oh, sige, umaya kon. Loela, panawan ka pa, ha? Kaslam mo, kundi sumaro na mapasamak. Naapaya dito'y pa'y tinangawisam kanyak. Nelma, nagbidot kay ti pampanunot. Kasapulak lang ti kasango nga ginom. Kan, ada na patag nga ibagakkan ka. Talaga lang, ha? Di mo na matakdaran day ta ngayon bagam kanyak. Gapota oras a ginaraw-nak, inton agpadata nga nabartik ta. Tsaki palubos, asa anak nga ikasal, ha? Saan asyak ti sulisugam?
Ngam dayjay a Froilan. Anya? Oh, saan nakakatawaan? Saan ka di akasapulam ti kwarta agastuso mi ti panagabrod mo? Itad ko kang kauray mano ti masapol mo. Sulisugam laeng ni Froilan. Oh. Kayat mo ka di apasakitan ti bukod mo nga anak? Agin inayat dalaonay kini Froilan. Saan aday ta ti kayat ko ang mangagkan ka, Nelma? Umanugot ka? Wenno saan? Sa nga gasot aribo a pisos. Kasukat ti panang sulisog mo kini Froilan. Wow. Nagbabamot din ti panagkita yo kanyak, Tata Anselmo. Ipaay ko ti bagik. Ure amok ani Luella. Ti patpat ganon ay ayatan na. Numasulisog mo. Siyak ti makamo iti amin a magasto yung agkasar. Talaga? Saan kayon sa ngagang angaw? Mabit lang. Agorderak iti numat. Barang mapanunot ko na saya ati amin. Girl, I need you. I need your love. Desidido ni Tata Anselmo ang mamagsina kada kami kin Luella. Talaga asan nakakayat para itanak na. Agduha-duha kanya. Nakabalak nga ipaayahan itinasayat apa nagbiyak. Takibasitin na ti kinakurapay ko. Froilan, lamin adyo nang nagka nagunit sa cellphone mo. At ka matlagayam dita salas. Nanang, Anya ayat mapaspasabak ka. nagkita kami kin Tata Anselmo. Kinid daw na. Nga daywak ni Luella. Ay, maawatak tiriknam. Diyak gandat nga dada sa iron tariknam. Saan kamat ngamin amay kare? Iti kaayan-ayat mo. Saan ka amay kare? Iti anak na. Pasensya kan no jak nasumbatan na dagos ti awag mo kanyak. Nagsarsarita kami ngamin kan nanang. Kaano ngayam amo nagkininanang mo, Froilan? Saan nakpay nga impasyar di tabalayo? Nanumula ang tibalay mi. Sakbay ngay naglon ka. Amo konti ka sa saad ti biyag mo. Awan ti rumbang nga ipain mo? Kana mo? Kinailiw kay tay malam. Ti amo kat awisin nakman ang nagpasyar. Inton maminsan. No awisin nagpasyar inton bigan. Agdiretso tanton di tabalayo. Sige, Agyaman ha. Mabalin ko ti maturok ta nakasarita kan. Sige ka, Rodan. Bye. bye. No amom la ko ma, Luella. Yak may turad nga ibagaking ka nagsaritaan mi. Kanipapang mo. Gapot na jak kabaalan. Masakitan ka. Nalpas kayo, Papa? Kasla, agdardaras kayo, man. Oh, ay, dandanik na lipatan. Itagayam nga aldaw ti panagkita mi kini Jordan. Ada nga min pagtultulagan mi a negosyo. Aduunay ti kayat yung nga aramidan, Papa. Saan nyo akasapulan ti aduunay a kwarta? Kasta ti biyag ti negosyante iha. Kanada sa bale a pagsarsaritaan mi kini Jordan. Aywan gayam, Papa. Amang ano, marabianak to nga agawit. Kalpasan ti pa nagpasyar mi kini Froilan. Sumuro taktoken kwa na iji balayda. Tano,
Makapagamam mo kami kininanang na. Anya? Pangas iyo, papa. Maawatan na ko, ma. Agmay may saak nga anak iyo. Kun saan ko maada kayo tilapad iti pagragsaka. Bueno, ikan ka iti gundaway amang tingiting iti riknam, iha. Agyamanak, papa. Babaan iti panakaimatang mo iti kasasaad ti panagbiagda. Makapagpanunot ka na imbag. Nasakit ama pukaw mo ni Froilan. Ngum inton maam-ammom ni Jordan. Aglalo, inton makapagsiningad kayo, maamiris mo anaimbag ti amin, iha. Anya nga tati kaya ta sangon ni papa. Talaga saan amaklon ni Froilan para kanya. Kun kayat nakngayam amo iti dayjay a Jordan. Ngam saan? Jak to umanungkot apag sinaan na kami kini Froilan. Ipanagnak mi kini papa. Anatib ka te ayan ayat mi. Nagpayag a sumungbat ni Nelma. Nasken nga agtignayan na dagos. Lumabalin, malapdak ti panagkita da itang aldaw. Pagamamog idakin ni Jordan. Nunasken nga aramidak da ito'y. Aramidak. Ngam masapol ang makasaritak ni Nelma. Kat ipatungpal nan tinagtulagan mi iti rabii. Hello? Mailiw ka kadila unayin kanyak, Anselmo? Anya? Nagigtut kayo sa di pa nang birngas kulatan kada kayo. Sa anak ang makilinlino ko ken Kanelma. Masapol nga inton malamet laeng, kat ipatungpal mon ti kayat ko ang mapasamak. Nagtulag da Froilan ken Luella nga agkuyog inton malam. Oh, anyat dakas na iti dayta. Agayan ayat da. Isang patkat kuman ani Froilan ti anak yo. Adan to ka di ba'y maaramidan yun? Sanak apagpungtutan. Oh, sorry. Naglaka kay lakit din ang makasuron. Sige, matungpal ti kayat yo. Nasaya at launay. Ket masapol nga agbaligi ka. Sige, bye. Dandaning kaya man alas 5. Madamdama pa'y. Dumdangan ni Froilan. Puno sa kang nagito'y papel sa itisang. Hi, Luella. Makasinga ka di? Oo. Nagladaw ka nga may dito opisina. Dandani pa nag-aawitan. Ay, niya, matindi ka ba pa? Nagkiting ti paganaan. Apay, agap apurakan sa amang hilip pa si ti trabaho. Agkita kayo ka di manan kin Froilan? Oo, apay nga minadi mo pala awisan tagkasar kayon. Di mo sa amo ti ibagbagam, Luella. Saan asyak a babae ti mangibaga kini Froilan nga ikasar na kon? Kat agtulad kayo nga. Kasano naman sulisog iti sa bali a babae? O, sige ka. Sino kumama ti mang sulisog kan kuana? Awan na istorya ni Froilan kanyak asabali a babae iti biyag na. Wow, ha? Talagang agtalag kalauna iti kinasingpat ni Froilan, anya. Anya ti amom, na masulisog iti sabali a babae dita. Apag isulaon na iti idadating mo, Froilan. Kapampanaw laing ni Nelma. Nasayat, no saan ka natiktika na ng ura kanya. Wanya rod, mapantan. Sige, mapantangarudan.
Uray, kasaan ta amabayan, tapno saan amatagtagan ni nanang mo. Magagaran ako na makapagamam mo kami. Nagpaisagana kiti pang rabyan tayo. Mabiit lang. Tasong batak tiawag ni Papa. Hello? Ni, da kayo matgayam na nasa lod. Anya? Agaw-awidan nak ni Papa? Nga mapay. Amo naman, nagkuyog kami kini Froilan ita. Girl, I